Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 28 hari bulan 8 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Pemansang infrastruktur enggau ekonomi kelimpah hari ngemansang ke program Bujara patut dulu agi diperunding ba pengawa mantai ke bajet 2023 kena bulan 10 tu. Pihak Kusapi Menteri Pemansang Benua Pesisir Dato' Hasbi Habibollah tidak mendak tiga bengkah perkaranya ulih dipejalai belalau ke peminta kelebih agi di Limbang. Dato' Hasbi Habibollah megak ngarap ke agi belanja ke pemansang infrastruktur ti mungkur peminta bakakaran ai ngau pengawal ekonomi ulih diberi dengan upis menteri ya. Pertama, pembangunan infrastruktur yang masih banyak diperlukan di bahagian Limbang, di Parlimen Limbang. Satu, keduanya aktiviti pembangunan ekonomi luar bandar dan ekonomi tambahan untuk rakyat kita di Limbang, peniaga-peniaga kecil, usahawan-usahawan kita. Ketiganya ialah sempena dengan Hari Belia Negara ini mesti juga ada peruntukan yang banyak khusus untuk program-program belia-belia demi untuk mempersiapkan untuk masa depan mereka, untuk masa depan membina negara bangsa. Ini keutamaan saya. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah ia berjadi Hari Bujara Malaysia Tikas bagi menua ke diatur ba Dewan Suara Limbang. Ngenang programnya Dato' Hasbi madah ke Raban Bujara megap pengawak ke berguna benar ba penumbuh menua Malaysia. Tu ulih dipedap berubah Undang-Undang Perlembagaan Persekutuan tinggal benar ke Bujara ke berumur 18 tahun ulih ngau ngundi. Raban Bujara ianya aset menua ke berguna benar ke alai Raban tu patut dibaik sama ngemansang ke menua Telikun, Lantang serta Angkun ke menua. Menteri Nembiak Lumbak ke Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Haji Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke tu megak kena nentu ke rabannya ulih nyadi sikut tuai tingatur menua Jemahila. Tegalnya mayuh macam program ngau pengawat ti udah dilanggur kena ngangkat ke Raban Bujara ngambil nyadi Raban ti nyulut. Ia maksud kerja kutu leboh berjadi Hari Bujara Malaysia Tika Sarawak ke diatur bak Palan Pengelandia Belia Malaysia IKBN Miri. Bak pengeraminya yang megak bisi nyuak ke Anugerah Perdana Belia Negara Peringkat Negeri Sarawak 2022 ke tanda basa ngagai sikut-sikut orang ngau gerempung Bujara ti udah merik bantu ngemansang ke Bujara di menua tu. Lalu pemenang anugerah tu berterima kasih ngau tanda basanya. Perasaan saya, satu sangat bangga dan yang kedua sangat gembira sebab selama ni saya memang ikut dengan aktiviti kesukarelawanan ni sebagai salah satu aktiviti khidmat komuniti sahaja. Tapi saya sangat mengucapkan terima kasih kepada yang membantu saya untuk mendapatkan title sebagai Johan Wanita Belia pada Hari Belia Negara 2022 tahun ini. Dan itu bukan kerana saya seorang saja tetapi Datuk Seri Abdul Karim mengabisi ngemata ke pengawak bertukar dokumen sempekat bekerjasama antara IKBN Miri ngau Sida Industri. Dua ekor penyerta renggat ke penudi Ari Sibu dekat ngari ke Sarawak berpekit ke penudi bintang Piramli Renggat Bangsa dekat diatur bab bulan 10 tu ila. Firdaus Abu Bakar timai lagu Senyap dan Sunyi mujurnya di champion pekit bintang Piramli Tikas Menua Sarawak 2022 ke sekali tu. Firdaus Abu Bakar ke berumur 35 tahun nerima perais RM3,500 produk ngias diri ti berga RM1,000 ngau trofi. Ia ti cakap bab pengawal belagu kenyawari berumur 20 tahun seruran nguji ngau masuk pekit belagu nyengkaum bintang Piramli. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat ilahi. Terima kasih kepada pihak juri kerana memberikan peluang saya untuk mewakili Sarawak pada tahun itu. Lalu Siti Azliyani timai lagu Sang Rajuna Hati mujur menang bak kategori induk Jeman Piramli. Siti Azliyani nerima perais RM1,500 produk ngias diri ti berga RM1,000 ngau trofi. Ia tikal angari ke menua Sarawak ngagai renggat bangsa bat tahun 2018 hendak mudah putus pengarap ke alaya terus nguji boleh pemujur bab pekit tikas bangsanya ila. Syukur Alhamdulillah kena dapat mewakili negeri Sarawak selagi ke peringkat kebangsaan lah. InsyaAllah kami doakan maulah yang terbaik lah untuk kali itu, untuk menaikkan nama Sarawak. Pengawal nyuak ke perais dipenyandika Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ke diatur ba Auditorium Piramli RTM Kuching, demalam. Program Merdeka at Community ke diatur Opis Pemadah JaPen Bintulu ba Kampung Ulu Nyalau ianya dikena ngangkat ke semangat sayau sereta taluk ke menua ngau ngerapit ke kaul antara pupu raban bangsa ngambi menua tu meruan likun sereta lantang. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Majang Renggi madah ngatur program tu mega ba tanda ke tanda pemeri ati ba dalam keluarga Malaysia. Sebagai tanda simbolik peresmian dan persefahaman keluarga Malaysia, kita pada pagi ini telah mengadakan konvoi berbasikal dan kereta berhias yang mana digabungkan daripada tiga komuniti di A70 Semelaju di bawah seliaan Jabatan Penerangan Malaysia daerah Bintulu. Iya mansut ke jaku tu ba pengawa alai bejadi program Merdeka at Community ke diatur ba Kampung Ulu Nyalau, Bintulu. Ba pengeraminya Datuk Majang ke lalu nyadi kaban Kaunsil Negeri Sitak Samalaju mega bisi bejadi ke tamu Kampung Ulu Nyalau ti digaga ngena ungkus lebih RM891,000. Iya ngarap ke pengawa ngaga tamu tu deka ngangkat ke ekonomi orang ba menuanya. Datuk Majang mega bisi nyerah ke bantu RM7,000 ngagai orang ke bejual ba tamunya kena meli bangku ngau mija. Program Kembara Merdeka Keluarga Malaysia KMKM datai di Limbang ianya palan ti ke-33 alai ngetu konvoi ti bekejang ari lot 777 lalu musin Pasar Limbang ngau 7 batu keliling sebedau nampung pejalai ngagai Kampung Sayung ianya palan alai bejadi program tu. Residen bagi Menua Limbang, Sebi Abang lebuh bejadi program Merdeka at Community berserimai ngau KMKM Kampung Sayung minta rakyat sama-sama ngitang menira jalur gemilang. Ia madah pupu raban bangsa di Limbang ngayan ke semangat berakup meruan tegap setipak ngau rambai jaku hari kebangsaan ianya keluarga Malaysia teguh bersama. Sama bisi datai Direktor Opis Pemadah JaPen Negeri Sarawak Jaafar Jantan. Kelimpah ari JaPen ti nyadi pengatur program konvoi KMKM mega diatur ngena saup opis ngau agensi perintah di Limbang baka polis, bomba, APM sereta komuniti. Raban Bujara antara orang ti berasai gaga ngau masuk program tu. Saya sangat teruja dalam mengikuti program Hari Kemerdekaan ini kerana rakan-rakan saya juga mengikuti. Kami golongan muda ikut sama dan bergembira dalam menjayakan program tersebut. Kita dekat Sarawak memang kalau boleh memang orang muda-muda memang perlu terlibat dalam majlis-majlis sebegini sebab kalau bukan orang muda siapa lagi yang nak menyambut aktiviti sebegini dan Konvoi KMKM nyadi siti hari pengawal perintah kelebih agi JaPen Sarawak kena ngerami hari kebangsaan ngau hari Malaysia begulai sama ngau rakyat di menua tu. Lalu konvoi KMKM diatur dalam pejalai nuju Pelilih Lawas. Flag off dipenyadi ke Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir ke mega nyadi Kaban Parlimen Limbang Datuk Hasbi Habibullah. Raban orang induk ke gawak ngintu ruang bilik ti mantu polis ngenatai ke riput pasal jenayah dekat ngangkat kagi pengawak nagang serta munas ke jenayah ti nyadi Bandur Sida. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri Madah nengah program Taman Angkat Aman Wanita tau ke Amanita meransang raban tu bergempung ngenatai ke penerang tau ke penanggul ke bisik nyadi Bandur Sida. Adalah diakui suri rumah adalah orang yang tepat untuk menyalurkan maklumat kepada pihak polis kerana mereka sentiasa berada di rumah dan tahu perkembangan semasa jiran. Jadi mereka berhak diberi mandat untuk sama-sama mencegah jenayah setempat dengan melaporkan kepada pihak polis. Datuk Muhammad Azman Mansur Kejakutu bak pengawal alai berjadi Taman Angkat Amanita Kontijen Sarawak ke diatur bak Kompleks Kebajikan Jumani Tuanku Haji Bujang Periyatim di Sibu. Ia madah kriteria milih taman angkat ianya belalau ke penyampau jenayah ngau penanggul dadah kelimpari kerjasama ti manah ngau raban polis. 110 ikut nembiak primary 5 ngau 6 hari 12 buah sekolah di Kuching ngau masuk English Language and Leadership Camp ELLC 2022 Pelilih Kuching. Pemesai Ba Upis Pelajar Pelilih Kuching Syirini Mastura Mohamed Zulkifli madah ke programnya setipak ngau juluk ati Upis Menteri ti dekat nentu ke pengelandik bala nembiak nguasa bahasa Inggeris ulih diangkat. Syirini Mastura madah ke program kediaturnya nerima sukung dari Perintah Sarawak tingayan ke sektor pelajar enang dikemerat ke di menua tu. Nya alai iya ngarap sekula bukai bejalaika inisiatif ti sama, iya nya ngatur kem ba tikas sekula diri tauka diatur enggau besai agi. Iya mansutka jaku tu ba pengawa nutup ELLC 2022 di Kuching. Berebak nya Kepala Pengajar Sekula SK Goldbelt, Muhammad Azizi Rahim ke lalu nyadi Chairman Komiti Pengatur madahka ELLC edisi kedua tu diatur baru sepengudah taun 2019 suba ngau tuju kena ngangkatka pengelandik bala nembiak bejaku nyadi siku tuai ti ngena bahasa English. Program tu mega ulih meransang bala nembiak ngembuan pengarap ti tinggi lebuh berandau ngena jaku Inggeris kelimpah ari ngiri nilai positif lebuh belajar bahasa antarabangsa nya. ELLC 2022 Pelilih Kuching mega digulu bala pengelicha, pengajar enggau pengarang berita. Mayuh macham pengawa ti narit ati bisi diatur nyengkaum nulis secara kreatif, mandangka drama bahasa Inggeris, malam mandangka main asal enggau licha pasal kepimpinan. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.